aseggas? Deux fois par année i tt-nxeddem. Oui. Donc, amek tjemɛem-d idrimen, tessaɣem-d, Lewɛadi. Lewɛadi i ntjemɛen, nxeddem timecreḍ. Mbeɛd ad d-temlilem akkit lɛerc, amek i s-qqaren lɛerc-agi? Lɛerc n At Bucɛayeb. At Bucɛayeb, xyar nnas. Donc ad d-truḥem akk tudrin i yellan dagi, ad d-truḥem. Même anda nniḍen ttruḥun. Ttruḥun-d ama deg Ilulen, ama deg At Yesɛed, ama deg Fiɣa, ama deg Ɛeẓẓugen. Mbeɛd ad tezlum, ad tebḍum aksum-nni. Après, d lɛerc i t-iferqen wagar-asen. Oui, ad tebḍum wagar-asen. Mbeɛd kul yiwen ad yawi, ad yawi amur-is, lḥeqq-is. Voilà. Ah, oui. Donc, tagi d lɛada n zik. Amek i tettɛedday, ça va? Ça va bien. Zzyara kan i txeddmem, ur tettawim ara iḍebbalen, ur tettawim ara. Xaṭi, xaṭi. Zzyara kan. Lmumen am wigini, ttmeẓran yeɣriben, ttmeẓran, ad yili lɛebd ur teẓẓareḍ ara mi d lawan-agi-ni ad d-nejmaɛen akk, ad nemẓer akk, ad nesteqsi akk. Eh ben, très bien. I kečč temlaleḍ-d kra n yimdukal-ik n zik? Normal, c'est normal. Temlaleḍ-ten-id ruḥen-d ass-agi-ni? Surtout wid izedɣen Constantine, Alger, la majorité n Lezzayer i izedɣen. Oui. Wid izedɣen i Wehran, aṭas, aṭas n wid i d-yettruḥun. Ma ccɣel ur ttun ara lɛada. Amek i s-qqaren i wina, lemqam-ina? Sidi Bubegrir. Sidi Bubegrir. Yella yiwen dagi, yella yiwen ukessar. Ah oui. D'habitude, zik-nni cfiɣ-d, novembre xeddmen-tt dihin, mai xeddmen-tt dagini. Oui. Tura dagi kan. Dagi kan, kan. A xuya, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci, ula d kečč. Ṣaḥa. Isem-ik, isem-ik i leɛnaya? Saɛid. Saɛid, am yisem-iw. Kečč d nekk. Voilà. Ula d keččini, mreḥba yes-k. Ṣaḥa, mreḥba yes-k lxir. Mreḥba yes-k lxir. Ṣaḥa, merci. Txedmem timecreḍt, ça va i d-yerra aseggas-agi? Akka, ça va. Wallah, aseggas-agi axir neɣ ilindi? Akka. D nniya. D nniya, zzyara d nniya. Amek temlaleḍ kra n yimdukal-ik n zik neɣ xaṭi? Wallah. Donc, une fois deg useggas akka ad d-temlilem. Inchallah, chaque aseggas ad nemlil akka, ṣṣeḥḥa wala la. Eh ben, kulci mebruk. At Bucɛayeb, yak? Acḥal n tudrin deg At Bucɛayeb i yellan? Normalement, llant 12 tudrin. 16, hein? 12. 12, 12. 12 la commune de Ṣwamɛa. La commune de Ṣwamɛa akk. Oui. Eh ben, xuya, kulci mebruk. Txeddmem-tt waqila sin iberdan deg useggas i txeddmem-tt. 1er novembre, 1er mai. Très bien. Tous les 6 mois. Dayen, rratiɣ ṣṣbeḥ-agi, huma tira truḥ ad nwali. Tura kan i d-tɛedda. Eh ben, kulci mebruk. Ncallah. Ṣaḥa. Allah yessahel. Ṣaḥa, merci. Ṣaḥa.